Тӑлӑх ачасен шӑпи пурне те кулянтарать. Ҫавӑнпа та пурнӑҫри савӑнӑҫлӑ кашни самант вӗсен асӗнче нумайлӑха юлать. Шупашкарти ача-пӑча ҫурчӗ хӑйӗн 16-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ачасем юрласа-ташласа, сӑвӑ каласа уява килнӗ хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча ҫурчӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑранпа 16 ҫул ҫитрӗ. Анчах та камшӑн-тӗр вӑл уяв, камшӑн хурлӑх саманчӗ. Тӑлӑха юлнӑскерсен ашшӗ-амӑшӗ е пачах ҫук, е вӗсене хайхисем пӑрахса хӑварнӑ. Паллах, кунашкал ҫуртсем пачах та пулмасан аван. Ку ҫирӗп демографине, халӑхӑн пурнӑҫ йӗркене кӗнине пӗлтерӗччӗ. Анчах ҫултан-ҫул ҫакӑнта килекенсен йышӗ е унпа сыв пулӑшакансен шучӗ чакмасть. Апла пулсан та кил ӑшшине тупакансем сахал мар. Ют ҫӗршывран усрава килекенсем те чылай. Паллах, пирӗн ҫӗршывра тӑлӑх ачасем пулмалла мар тетпӗр эпир. Анчах та пурнӑҫра, мӗнле калатпӑр, ҫавӑн пек сразу тума ҫук. Хальхи куна илсессӗн пирӗн тӑлӑх ачасем пур республикӑра. Тӑлӑх ачасем анчах мар, камӑн ашшӗ-амӑшсем ӗҫеҫ, камӑн май ҫук килӗнче пурӑнма, ҫавӑн пек ачасем пирӗн патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫурта пӗрремӗш ачасем 1997 ҫулхи ноябрӗн пӗрремӗшӗнче килнӗ. Майӗпен ачасен шучӗ ӳснӗ. Паян кунта 35 ача килӗшшине тупнӑ. Эпӗ кунта ҫуларанпа пурӑнап. Малтан эпӗ, ну, малтан эпӗ лагере кайса Йӗпреҫӗнче. Хыҫҫӑн килӗшеҫҫӗн кунта пурӑнма пуҫласа. Ма интересленет вырӑс чӗлхи, вырӑс литератури. Алгебрӑпа геометри шутлап. Эс ҫакӑнтан тухсассӑн кам пулма ӗмӗтленетӗн? Кам пулма? Кунтан тухсассӑн эп юрист ӗмӗтленме пулатӑп, шутлатӑп. Паллах, кашни ачапа пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле, йӑнӑшнисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшмалла. Вӗрентӳ учрежденийӗн шӑп ҫакӑн пек тӗллев. Пурӑна киле ҫакӑнтан нушапа килекенсен йышӗ чаксан, тӑлӑх ачасем сахаллансан, усрава илекенсем тупӑнсах пырсан тӗллев пурнӑҫланатех. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.